John Plain. John Plain, on peut l'en croire, est complètement saoul. Il n'a cessé de boire jusqu'à son dernier sou. Dame, 2 heures de stage au fond d'un cabaret. En faut-il davantage pour absorber son prêt? Bah, dans une marée, il le rattrapera. Et brut invétéré, il recommencera. D'ailleurs, c'est l'habitude des pêcheurs de Cormer. Ils font un métier rude. Allons, John Plain, en mer. Le bateau de John Plain s'agrée en étalier avec Fock et Misaine. Il annonce un télier. Mais que John Plain se dépêche de retourner à bord. Les chaloupes de pêche sont déjà loin du port. C'est que la mer est prompte à descendre à présent. À peine si l'on compte 2 heures de jusant. Donc si John ne se hâte de partir au plus tôt, et si le temps se gâte, c'est fait de son bateau. Ciel mauvais, nuit sombre, déjà le vent s'abat, comme un vautour dans l'ombre. John, de ses yeux de chat, regarde et puis s'approche. Qu'est-ce donc? Il entend, comme un choc sur la roche. Vain Dieu, il était temps. C'est son bateau qui roule, au risque de remplir, et qu'un gros coup de houle pourrait bien démolir. Aussi John Plain grogne, et jure entre ses dents. C'est toute une besogne que de sauter dedans. Tant pis, c'est bien sa faute, s'il s'en va par le fond. Mais John est brave, il saute et s'embarque d'un bond. Avant qu'il ne s'équipe, non sans quelques hoquets, il allume sa pipe au feu de son briquet. Puis alors il se grée, car le temps sera froid. Sa capote cirée, ses bottes, son surroi. Et même il s'enveloppe d'un vieux plat en lambeaux. Puis, prenant son écope, il vide son bateau. Cela fait, il redresse son mât, non sans effort. Mais John a de l'adresse. John Plain est très fort. Il pèse sur la drisse pour installer son foc. Un bras solide et lisse, sa vieille voile à bloc. Puis il largue la mare, qu'il ramène à l'avant. Et la main sur la barre, il s'abandonne au vent. Mais devant le calvaire, quand il passe, je crois, que l'ivrogne a dû faire les signes de la croix. La baie a 2 bons milles, du port au pied des bancs, des passes difficiles, de sinueux rubans. C'est comme un labyrinthe où, même en plein midi, on ne va pas sans crainte, eût-on le cœur hardi. Mais John, c'est son affaire. Bras vigoureux, œil sûr, il sait ce qu'il faut faire et se diriger sur le cap que l'on voit poindre au pied du vieux fanal. Là, le courant est moindre qu'à travers le chenal. John largue sa voilure qu'il dessert d'un cran et sous cette autre allure laisse porter en grand. Bon, le feu de marée vient de s'effacer. C'est que John est à l'entrée des passes du nord-est. Endroit reconnaissable car il est au tournant de la pointe de sable à gauche. Et maintenant, assurant son écoute à son taquet de fer, John est en bonne route. John Plain en pleine mer. En avant, c'est le vide. Vide farouche et noir. Et sans l'éclair livide, on n'y pourrait rien voir. Le vent là-haut fait rage, mais ne tardera pas, sous le poids de l'orage, à se jeter en bas. En effet, la rafale se déchaîne dans l'air, se rabaisse et s'affale, presque au ras de la mer. Mais John a son idée, c'est de gagner au vent, rien que d'une bordée, comme il l'a fait souvent. Il a toute sa toile, bien qu'il vente grand frais. Il a bordé sa voile et s'élève au plus près. C'est miracle, à vrai dire, s'il ne s'est pas perdu.
Mais John ne fait qu'en rire. Enfin, il est rendu. Bien que la tempête soit redoutable alors, qu'importe, John s'entête. Son chalut est dehors. Maintenant que sa chaîne est raidie qu'il a, son filet à la traîne, tout marin c'est cela. Le bateau va, travaille, tout seul, sans embarder, et même sans qu'il faille un instant le guider. Aussi, la tête lourde, l'œil à demi louchant, John a saisi sa gourde, et puis, la débouchant, il la porte à sa bouche, il la presse, il la tord, et, sans force, se couche à l'arrière, ivre mort. Oui, dort, la panse pleine de gin et de brandevin. Ce n'est plus le John plein, ce n'est plus le John plein. À peine quelques nues dans le ciel du matin, fuyante et ténue, le soleil a bon teint. Il fera beau, n'empêche que par cet affreux temps, les chaloupes de pêche auront eu leur content. Qu'importe, à la rentrée, nul ne manque. On a fait une bonne marée, donc aura, c'est parfait. Ah, comme l'on oublie le danger qui n'est plus. Aussi, chacun rallie la baie avec le flux. On force et l'on se hâte. Les voilà bord à bord. C'est comme une régate à l'arrivée au port. Tiens, qu'est-ce qui se passe? Le premier en avant, soudain fait volte-face pour revenir au vent. Les autres en arrière manœuvrent tour à tour de la même manière, sans songer au retour. Est-ce que par l'orage, quelques bateaux surpris, la nuit, a fait naufrage? En voit-on les débris? Un objet flotte au large, là-bas, c'est un devoir, ne fût-ce qu'une barque, un canot, d'aller voir. On se hâte, on arrive, un bateau de Cromer est là, seul, qui dérive, chaviré, quille en l'air. Vite, que l'on se presse, il faut hisser d'abord le chalut qui ne cesse de peser sur le bord. C'est à quoi l'on travaille, mais il est tellement lourd qu'il faut maille à maille le haler lentement. Mais enfin, il approche, à l'aide de palans, par le fond le croche. Un cadavre est dedans. Et cette épave humaine, arrachée à la mer, c'est lui, c'est John Plain, le pêcheur de Cromer. Son bateau, sans nul doute, à lui-même livré, pris de travers en route, sous voile à chavirer. Ce qui mène à comprendre pourquoi, comme un mulet, l'ivrogne s'est fait prendre dans son propre filet. Ah, quelle horrible vue! Il est gonflé, ce corps, et malgré tant d'eau bue, il semble être ivre encore. Achevez la besogne, pêcheur, il faut rentrer. Ce misérable ivrogne, au port, et l'enterrer. Et là, jamais le croire, vous saurez le mettre où? Il ne pourra plus boire, mais creusez bien le trou. Ainsi finit John Plain de Cromer. Pêcheur, la mer est pleine. Allons, pêcheur.